Shalom menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi, selamat betemu baru ba gempuru online kitai baka ke pagi tu. Amin. Jadi diatu kitai deka muji Tuhan, kitai deka begempuru pagi tu ngemesai, ngeninggi ke nama Tuhan kitai. Amin. Nya alai menyadi aram kitai nyediaka ati kitai, kitai ka muji enggau nyembah Tuhan. Tang sebedau nya aram kitai sama besampi nyerahka ati kitai, semengat kitai ngagai Tuhan. Sampi kitai. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus pagi tu Tuhan kami beterima kasih ngagai nuan laban nuan endang manah dalam pengidup kami laban nuan endang uh, endang taluk dalam pengidup kami Tuhan nuan enda kala ninggalka kami nuan enda kala ngelengkaka kami. Nya alai Tuhan nadai petara bukai ti dikedeka kami tang semina nuan siku aja. Iya nya Tuhan Jesus aja Petara kami, Tuhan kami, Allah Taala kami, ti dipetuaika kami. Nya alai Tuhan, pagi tu kami ka muji Nuan, laban Nuan Allah Taala ti besai, laban Nuan Allah Taala ti bekuasa. Nya alai Tuhan, terpuji meh nama Nuan Tuhan di dunya tu enggau di serega. Nadai nama bukai ti lebih besai agi ari Nuan, semina nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Semua kitai nyebut. Amen. Nyadi aram kitai muji Tuhan enggau lagu tu. Iya nya enggau lagu siti lagu bahasa Indonesia ke nyebut Allahku Dahsyat. Nyadi Allah Taala ke disembah kitai, Allah Taala ti kering. Amen. Nyadi aram kitai sama nempik ke jari kitai. Kitai muji iya. Kitai ngemesai ke nama Tuhan. Haleluya. Ari utara ke selatan, nama Tuhan tu patut dipuji kitai. Dari utara ke selatan, Terdengar pujian bagi Allah. Dari barat sampai ke timur, Nama Jesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi, Kemuliaannya disaksikan, kebesarannya diceritakan. Siapa namanya? Yesus, Yesus, nama Yesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Mari katakan, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Semina nama Jesus ti besai. Semina nama Jesus ti tinggi. Amen. Dari utara ke selatan, terdengar pujian bagi Allah. Dari barat sampai ke timur, nama Jesus terpandang tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat. Kemuliaannya disaksikan, kebesaran Tuhan, kebesarannya diceritakan. Siapa namanya? Yesus, Yesus, nama Yesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Mari katakan, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Nama Yesus yang tertinggi. Nadai nama bukai yang semina nama Jesus siku aja. Haleluya, haleluya. Terpuji meh nama Tuhan. Terpuji meh nama Tuhan. Amen. Allah kita Allah yang dahsyat. Allah Taala ti disembah kitai Allah Taala ti berkuasa. Nyadi nya enggau nya iya meri kitai kuasa laban Allah Taala kitai nya Allah Taala ti pemadu tinggi. Iya nya Jesus Kristus. Nyadi kitai ulih ngelaban munsuh kitai laban kitai bisi Jesus. Nyadi nyaram kitai muji Tuhan kitai. Kitai claim kitai udah diberi Tuhan kuasa. Kitai diberi kuasa ngalahka kuasa munsuh, ngalahka kuasa sitan. Diberi kuasa dari Raja Mulia menaklukkan musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Yesus Raja segala raja. Nadai Allah Taala ti bukai sebaka enggau Jesus. Haleluya. Haleluya Jesus. Diberi kuasa dari Raja Mulia menaklukkan musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Haleluya. Oh besar meh Tuhan kita. Besar meh Raja kita. Iya meh Raja nya alai anang takut laban Allah Taala enggau kita. Anang irau laban Tuhan nya Tuhan kita. Besar kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Haleluya. Terpujilah Tuhan, Raja segala raja, yaitu Tuhan Yesus Kristus kita. Amin. Maka itu saudara, nya alai menyadi aram kitai meri terima kasih kitai ngagai Tuhan. Kitai madah berekat Tuhan, kuasa Tuhan, pemanah Tuhan, pengerindu Tuhan nadai kala laun, nadai nemu ambis tang selalu baru dalam pengidup kitai. Aram kitai meri puji kitai, terima kasih kitai ngagai Tuhan. Haleluya. Aram kitai terus nyembah Tuhan menyadi. Apai nuan amat manah dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami deka muji nuan, kami ka ngemesaika nama nuan Tuhan. Haleluya Yesus. Apai nuan amat badas pengerindu meruan ba idupku. Apai ku meri terima kasih berkat nuan sehari tu disedia nuan ke aku. Pengasih Sehari tu diberi nuan Nadai nemu ambis berkat nuan Tuhan. Selalu baru nadai kala nuan laun nulung aku besai penalu nuan ba sepanjai umurku. Amat manah nuan Tuhan dalam pengidup kami. Nadai kala laun berekat nuan Tuhan dalam pengidup kami. Apai nuan amat badas Pengerindu meruan ba idupku. Apai ku meri terima kasih. Berkat nuan sehari tu disedia nuan ke aku. Ku meri terima kasih sehari tu diberi nuan. Nadai nemu ambis berkat nuan Tuhan. Selalu baru Tuhan berkat nuan. Selalu baru nadai kala nuan laun nulung aku besai penalu nuan ba sepanjai umurku. Tuhan kami meri nuan terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus. Laban nuan meh Tuhan ti penuh enggau pengerindu. Nuan Tuhan, Tuhan ti sabar, ti nelap lalu besai penaluk nuan Tuhan. Nuan manah ngagai semua orang Tuhan. Pengasih nuan Tuhan ngagai tiap-tiap iku kami. Kami muji nuan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Ku meri terima kasih sehari tu diberi nuan nadai nemu ambis berkat nuan Tuhan. Selalu baru nadai kala nuan laun nulung aku besai penalu nuan ba sepanjai umurku. Besai penalu nuan Besai penalu nuan Besai penalu nuan Ba sepanjai. kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Pengerindu nuan endang besai Jesus. Kami muji nuan, kami ngemesaika nuan. Naka meh pemesai pengasih nuan Tuhan. Nadai enggau nadai utai kena kami malas Tuhan. Tang semina enggau puji sembah kami. Kami malas semua pemanah nuan Tuhan Jesus. Oh haleluya Apai. Haleluya Jesus. Terima meh sembah enggau puji kami Tuhan. Nuan Apai ti meruan. Apai ti mulia. Pengasih Nuan besai. Nuan nyuman ke idupku. Nuan meh pengadang kami Tuhan. Nuan meh pengadangku. Hidupku dalam Nuan. Terima kasih Tuhan. Nuan nyelamat ke idupku. Enggau nama aku malas semua pemanah Nuan. Enggau abis atiku nyembah Nuan Jesus. Ku beterima kasih belama iya. Tuhan enggau syukur kami, enggau terima kasih kami malas semua pemanah Nuan Tuhan. Nuan Allah Taala ti enda kala ninggalka kami. Nuan meh pengadangku. Hidupku dalam Nuan. Terima kasih Tuhan. Nuan nyelamat ke idupku. Oh Jesus, enggau nama aku malas semua pemanah Nuan. Enggau ambis atiku nyembah Nuan Jesus. Ku beterima kasih enggau nama aku malas semua pemanah Nuan. Enggau ambis atiku nyembah Nuan Jesus. Ku beterima kasih belama iya. Terima kasih Tuhan. Ku beterima kasih belama iya. Ku beterima kasih belama iya. Belama iya. Belama iya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih ke semua pemanah Nuan Tuhan. Tegar regang Nuan meh kami ulih idup Tuhan. Tegar regang Nuan kami ulih menang Tuhan Jesus. Terima kasih Jesus. Haleluya. Haleluya. Tegar regang nuan meh Tuhan. Kami ulih idup. Tegar regang nuan meh Tuhan kami ulih menang dalam pengidup kami. Kami bulih pengidup ketegal regang nuan Jesus. Terima kasih Jesus. Haleluya. Semina nuan meh Tuhan pengadang kami ti ulih ngerai ke kami. Nuan meri kami pengidup Tuhan. Darah nuan nuchi ke kami Tuhan Jesus. Haleluya. Aram kita sama nyembah Tuhan. Haleluya Jesus. Mina nuan Tuhan ba hidupku. Nuan meri pengidup ti baru. Darah nuan nuchi aku ngerai ke atiku. Ku madah nuan meh semua ya. Nuan meh pengadang hidupku. Kuasa nuan Tuhan, kuasa nuan ulih ngerai aku. Ku nyerah pengidupku ndang ke nuan aja. Jesus, nuan meh semua ya. Tegar regang nuan ku hidup. Tegar regang nuan ku menang. Nuan ti berkuasa ulih ngereja pengawa besai. Tegar regang nuan ku hidup. Tegar regang nuan ku menang. Nuan ti berkuasa ulih ngereja pengawa besai ba hidupku. Haleluya. Nuan meh pengadang hidupku. Kuasa nuan ulih ngerai aku. Ku nyerah pengidupku ndang ke nuan aja. Jesus, nuan meh semua ya. Tegar regang nuan ku hidup. Tegar regang nuan ku menang. Nuan ti berkuasa ulih ngereja pengawa besai ba hidupku. Haleluya Jesus. Tegar regang nuan Tuhan kami ulih hidup. Nuan ti berkuasa Tuhan. Kereja pengawa besai dalam pengidup kami. Haleluya Jesus. Oh, ralamasane. Oh, ralabasikandaralabayana. Oh, haleluya Tuhan. Tuhan sanggup mati ganti kami. Tuhan sanggup merinsa tegal kami. Semuanya tegal pengasih pengerindu Tuhan Tuhan Jesus. Kami bersyukur ngagai Tuhan Tuhan. Kami beri Tuhan puji kami. Tegar regang nuan Ku idup Tegar regang nuan Ku menang Nuan ti berkuasa Ulih ngereja pengawa besai. Oh, ku idup tegar regang nuan, ku menang nuan ti berkuasa ulih ngereja pengawa besai ba idup ku. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami muji Nuan, kami nyembah Nuan Tuhan. Tu meh puji sembah diberi kami ngagai Nuan. Laban Nuan Tuhan ti layak. Laban Nuan Tuhan ti patut diberi semua utai tu. Nya alai Tuhan, tu pengidup kami diserah kami ngagai Nuan. Ajar kami Tuhan, awakka kami nemu jaku Nuan. Ajar kami Tuhan, awakka kami nitih peneka Nuan. Nya alai Tuhan pengidup kami ukai enggi kami agi, tang pengidup kami enggi Tuhan Jesus Kristus. Nya alai Tuhan, tu meh diberi kami ngagai Nuan, awakka nama Nuan terus ditinggika dalam pengidup kami. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Semua kitai nyebut, Amen. Haleluya. Shalom sereta selamat pagi ngagai semua anak-anak Tuhan ke gau gempuru hari Minggu baka ke sekali tu. Puji Tuhan menyadi kitai udah datai ba bulan tujuh ba taun tu nya tujuh bulan kitai udah bejalai dalam taun tu. Taja pen kitai diatu dalam setaun enggau taun nyin suba kitai napi au mayuh macam bengkah utai kelebih agi enggau pekara ke nyadi ngagai menua kitai ukai semina ngagai menua kitai menyadi tang ngagai menua-menua bukai. Amin. Tang puji Tuhan kitai agi tetap teguh, kitai agi tetap kering, kitai agi tetap arap ke Tuhan Jesus. Amin. Jadi selamat pagi sekali baru ngagai kita, selamat betemu baru sereta selamat selamat betemu ba dalam gempuru online kitai baka ke sekali tu. Nyadi munyi ku aku ba minggu nyin kemari. Nyadi kami ba hari Minggu sehari tu kitai bisi ngambi jamuan suci atauka pemakai kudus. Nyadi ngarapka kita semua sama nyedia ke ruti kita enggau anggur kita. Au udah sedia ke kita di mua kita. Enti bedau, aram kitai jampat-jampat au nyedia ke anggur sereta ruti kitai lalu ba pengujung legi kitai deka ngambi jamuan suci tu. Nyadi menyadi dalam Tuhan. Aku ngarapka kitai semua sama kering dalam pengarap kitai, pia mega kering dalam emosi kitai. Enti kitai meda menyadi ba minggu tu, minggu nyin suba, Kitai mayuh ninga berita. Au ninga berita orang ke ngantung diri, ninga berita orang ke munuh diri. Nyadi utai tu balat ngenyinuka ati kitai. Sereta orang diatu menyadi uhh nama tu mayuh tetekan. Orang diatu menyadi mayuh dalam stress. Nama kebuah? Laban kitai uhh laban kitai diatu benung betapi enggau pandemik covid 19 tu ti ngujungka mayuh orang ke nadai uhh kereja, nadai penatai pemisi, suntuk belanja enggau utai ke bukai agi. Nyadi nya meh cabaran ke dihadapi iya ke benung ditapi kitai baka ke diatu. Jadi menyadi dalam Tuhan, ku ngarap ke kitai semua dalam keadaan baik au enti kita runding kita nya bisi tetekan, stress au madah ngagai kita kami madah ngagai menyadi ke bukai awak ke kitai semua ulih meransang pangan diri, ulih nyaup pangan diri au. Nyadi menyadi dalam Tuhan, kitai sehari tu deka nyingkang ngagai jaku Tuhan. Nyadi minggu nyin suba aku ngunsika kitai pasal rinduka Allah Taala. Nyadi tajuk kubah aku sebaka enggau ke ke minggu nyin kemari, rinduka Allah Taala, rinduka pangan diri. Nyadi ba siri ti kedua tu, kitai deka negu ba senentang rinduka pangan diri. Nyadi ba minggu nyin suba kitai sama udah ninga, kitai sama udah belajar Rindu ke Allah Taala enggau pengambis ati, enggau pengambis semengat, enggau pengambis runding, enggau pengambis pengering kitai. Nyadi aku arap ke kita menyadi rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati kitai. Amin. Nyadi ke pagi tu kitai meda nama utai ti rindu ke pangan diri. Nama kebuah aku mai kitai beratika pesan tu? Enti kitai meda jaku Tuhan dalam Mark 12 Ke dibacha kitai ayat 28 ngagai 34, dia Tuhan nyebut perintah ti pemadu besai iya nya rinduka Allah Taala, lalu perintah ke nangkanka nya rinduka pangan diri. Nyadi dua iti pesan tu pesan ti pemadu besai dalam pengarap kitai orang Kristian ke nitihka Tuhan Jesus Kristus. Orang ke ngaku diri arapka Jesus, orang ke ngaku diri betuaika Kristus, kitai mesti deka ninga ajar tu. Amin. Tang sebedau nya, ku mai kitai besampi. Aram kitai sama besampi. Aram. Haleluya. Haleluya. Apai kami ti di serega, ti disembah kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu Tuhan kami datai ngunduk ngagai Nuan. Laban kami nemu Nuan meh Allah Taala ti patut disembah kami. Nuan meh Tuhan ti patut dibebasaka kami. Nya alai Tuhan, kami endang betuaika Nuan siku aja. Lalu ajar kami Tuhan, awakka kami rindu ke Nuan, rindu ke jaku Nuan, rindu besampi, rindu bekaul enggau Nuan. Nya alai ke pagi tu Tuhan lebuh kami ninga ke jaku Nuan, awakka jaku Nuan tu negu ati kami, ngubah pendiau kami, ngubah pengidup kami, nempa pengidup kami sebaka enggau ti kedeka Nuan. Awakka kami Tuhan belajar nitihka jaku Nuan, iya nya nyadi baka Kristus. Nya alai Tuhan, ajar kami, telengaka runding kami, kerawang ati kami, awakka kami Tuhan nemu utai ti ku Nuan, lalu kami nyimpan nya dalam ati kami, lalu ngerejaka nya dalam pengarap kami. Pia mega ngagai anembiak Nuan tu Tuhan, ke mai jaku Nuan. Lalaika aku di belakang regang Nuan Tuhan, lalu awakka aku nadai bepampul nyebut pemendar Nuan, tang nyebut pemendar Nuan enggau pengambis ati aku, iya nya laban aku arapka Nuan. Nya alai Tuhan, aku nyerahka tiap iku kami ke ninga, ke duduk pagi tu, iya ke deka ningaka jaku Nuan, awakka Nuan merekatka sida iya, beri sida iya penemu, awakka sida meretika jaku Nuan. Roh Kudus, Nuan ngambi alih lalu Nuan meh ngajar semua kami. Nya alai Tuhan kami muji Nuan, kami ngemesaika Nuan, kami ninggika Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi semua kitai nyebut Amen. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus kitai agi mengkang ba dalam bup Mark ke-12. Mark 12 ayat 28 ngagai 34. Okey. Nyadi kitai enda ibuh macha iya ke 28 tu semua kitai meda ngagai 31. Pesan ti lumur dua nya rindu ke pangan nuan baka nuan ke rindu ke diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari pesan dua bengkah nya. Nama ku iya? Pesan ti lumur dua nya sama macha kitai rindu ke pangan nuan baka nuan ke rindu ke diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari pesan dua bengkah nya. Nyadi ditu Jesus enggau terang madah ngagai kitai menyadi, nadai pesan bukai kelimpah ari dua iti tu ke pemadu besai. Iya nya kesatu rindu ke Allah Taala, lalu kedua rindu ke pangan diri. Nyadi rindu ke pangan diri. Nama kebuah Jesus ngasuh kitai rindu ke pangan diri? Lalu nama utai nya beguna ngagai kitai? Bisi kena utai nya pulai ke pemanah kitai tauka enda menyadi? Ditu Jesus madah ngagai kitai, iya meri perintah tu, pesan, reti nya meri perintah ngagai nuan enggau aku, ngagai murid Jesus maya nya. Jadi siku pengajar adat ke nanya Jesus, nama pesan ti ti patut dititihka kami? Nyadi Jesus nyebut tu, rindu ke Allah Taala, lalu rindu ke pangan nuan. Jadi menyadi dalam Tuhan Jesus, ni penyampau pengerindu kitai ke pangan kitai. Ukai pangan girlfriend boyfriend ku aku tu. Pangan ti tu reti nya rindu ke pangan nuan, rindu ke kaban nuan. Rindu ke orang ti sebaka enggau nuan. Rindu ke sesama mensia. Nya reti ku iya ukai pangan nuan nya, ukai pangan sulu ati ukai. Tang pangan ditu ku iya semua orang. Orang ti sama mensia. Orang ti sama orang Kristian. Ukai mina nuan enggau orang gerija nuan aja. Ukai mina nuan enggau kaban belayan nuan aja. Tang jaku Tuhan ditu nyebut rindu ke pangan nuan. Reti nya rindu ke diri sama diri. Bayak ke iya nya Cina kitai patut rindu ke iya. Bayak ke iya nya Tambi kitai patut rindu ke iya. Bayak ke nya tadi bansa Melayu kitai patut rindu ke iya. Bayak ke orang nya pengarap Buddha kitai patut rindu ke iya. Bayak ke orang nya miring kitai patut rindu ke iya. Nyadi pengerindu ti ku Tuhan ditu maya iya nyebut rindu ke pangan nuan iya nya rindu ngagai semua orang. Enti kitai meda dalam jaku Tuhan nyebut ngagai kitai nama rindu ke munsuh nuan lalu besampi ke sida. Nya. Jadi ditu jaku Tuhan ngasuh kitai anang enda enda tau enda rindu ke pangan kitai, rindu ke kaban kitai menyadi. Tang dunya ngajar kitai, If you love me, I will love you back. But if you not love me, I also hate you. Dunya ngajar kitai enti nuan rindu ke aku, baru aku rindu ke nuan. Tang enti nuan enda rindu ke aku, aku lebih agi jai enggau nuan. Menyadi, nya chara dunya. Tang chara Tuhan enda. Tuhan ngasuh kitai rindu ke pangan diri. Amin. Rindu ke pangan diri. Nyadi ditu, rindu ke pangan nuan baka nuan nama? Rindu ke diri empu. Ayat ke-31 tadi. Baka nuan rindu ke diri empu ko Tuhan. Enti nuan rindu ke diri empu, nuan patut rindu ke orang nya. Nya bisi ga jaku nyebut munyi tu. Sebedau nuan rindu ke orang, nuan patut rindu ke diri empu. Betul. Kitai patut rindu ke diri. Au. Kitai rindu ke orang baka kitai rindu ke diri empu. Nya iya. Anang kitai semina rindu ke diri empu tang enda rindu ke orang. Enggai nyadi. Laban tu jaku Tuhan. Secara mensia ulih, tang secara dalam Tuhan utai nya enda disagi Tuhan. Utai nya enda diasuh Tuhan dikereja kitai. Amin. Jadi menyalai, nyalai menyadi dalam Tuhan. Baka kitai ke rindu ke diri empu, tentu kitai enggai ngemedis kitai. Tentu kitai enggai ngemenyati kitai. Tentu kitai enggai merinsa kitai empu. Enda pia ya? Baka nya meh kitai patut rindu ke orang bukai, baka kitai rindu ke diri empu. Sapa ti patut dirinduka kitai deh? Munyi ku aku udah madah ngagai kitai tadi. Ukai semina orang Kristian, ukai semina orang sama gerija enggau kitai. Tang ngagai orang bukai, ngagai munsuh kitai. Aku nanya kita, kati patut kitai rinduka orang pengarap bukai? Patut. Kati patut kitai rindu ke orang ti ngemedis kitai? Patut. Kati patut kena kitai rindu ke orang enti orang nya bejai kitai? Patut. Kati patut kena kitai rindu ke orang udah besalah ngelaban kitai? Oh, enda patut. Ku kitai. Secara mensia, kitai endang sigi enda sanggup rindu ke orang ti ngemediska kitai. Kelebih agi orang bejai kitai, orang mechat kitai, orang ngeleseka kitai. Tang jaku Tuhan madah ngagai kitai nama menyadi rindu ke pangan diri baka nuan ke rindu ke diri empu. Nama kebuah rindu ke pangan diri tu beguna? Nama kebuah Tuhan ngasuh kitai rindu ke pangan diri? Nama kebuah? Tentu bisi kebuah. Alai Tuhan Jesus madah ngagai kitai, nuan patut rindu ke Allah Taala, nuan patut rindu ke pangan nuan. Awakka nuan enggau aku enda bedosa. Enti kitai meda dalam Sempekat Lama, perintah Tuhan diberi ngagai Moses. Dalam sepuluh pesau tauka sepuluh pesan Allah Taala, kesatu, anang nyembah petara bukai. Kedua, anang uking keramba. Ketiga, anang nyebut ngapa nama Allah Taala. Reti ketiga iti tu nya tadi rindu ke Allah Taala. Lalu ke bukai nya tadi anang ngenchuri, anang besaksi bula, bebasa ka apai indai, bebasa ka hari minggu, anang ngingin ke utai orang, anang butang. Tu ke di dalam pesan ti kedua nya. Rindu ke pangan nuan. Lebuh nuan rindu ke pangan nuan, nuan enggai ngereja dosa. Nuan enggai ngereja penyai ngagai orang. Lebuh nuan rindu ke pangan nuan, nuan bisi pengerindu tu, nuan tadi menyadi dalam Tuhan. Nama? Nuan enggai ngemedis iya. Nuan enggai bula ke iya. Enti nuan ngembuan Ati ti rindu ke pangan diri, nuan enggai butang laban nuan rindu ke bini nuan. Laban nuan rindu ke orang ti dikesayau ke nuan, ngagai laki nuan. Lain enti nuan nya tadi enda rindu ke laki nuan. Nya tadi nadai pengerindu. Tang ditu Tuhan madah ke kitai rindu ke pangan nuan. Amen. Rindu ke pangan nuan. Baka ni ko kitai rindu ke pangan kitai menyadi? Nah, kitai enda besaksi bula ke iya. Kitai enda bejai iya. Kitai enda malas penyai enggau penyai. Kitai enda nama nya age? Enda bedosa ngagai Allah Taala lalu enda mega ngemedis orang nya. Lebuh kitai nya tadi munuh orang, kitai bedosa mediska orang nya sereta kitai bedosa ngelaban Tuhan. Dan lebuh kitai rinduka pangan diri, tentu kitai nadai ngembuan ati ti dengki ngagai orang nya. Lalu lebuh kitai nadai ngembuan nama tu dengki nya, nadai ngembuan ati ti kepapas nya, nadai ngembuan ati ti begedi nya tadi, Kitai enggai munuh orang nya laban kitai nangika Tuhan. Nya alai tadi lebuh kitai rinduka Tuhan, kitai mega patut rinduka pangan diri. Nyadi nya alai menyadi rinduka Tuhan mesti rinduka pangan diri. Kitai enda ulih nyebut, oh aku rinduka Tuhan, tang aku enda rinduka menyadi aku. Aku rinduka Tuhan, tang aku enggai ninga nama tu enggai ninga jaku apai indai aku. Aku rinduka Tuhan. Tang aku enggai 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 meda bala aku tu. Ka nyadi ke enda? Tentu enggai. Laban lebuh maya lebuh nuan madah kediri rindu ke Allah Taala, nuan mega patut rindu ke orang bukai. Dua iti tu enda tau beserara. Dua iti tu patut begulai sama menyadi. Enda nama tu iya enda ulih diseraraka kitai. Oh aku semina rindu ke Tuhan aja enggau pengambis ati aku enggau pengambis semengat aku. Tang enti nuan enda nitihka jaku Tuhan, tang enti nuan enda nitihka pesan Tuhan, nuan enda rindu ke Tuhan ke bendar iya. Laban enti nuan rindu ke Tuhan, nuan tentu ngasika pesan iya. Bup Kudus madah ngagai kitai dalam bup John madah, Enti nuan rindu ke aku, nuan patut ngasi ke pesan aku. Nah, if you love me, follow my commandment. Ku Tuhan. Ka baka ni kitai madah diri empu kitai rindu ke Tuhan, tang kitai enggai ninga jaku Tuhan, kitai enggai ngasi utai ti ku Tuhan, kitai enggai nitih utai ti ku jaku Tuhan, enggai nitih ke pesan tu, iya nya rindu ke pangan diri, kitai enda ulih ngumbai diri empu rindu ke Allah Taala. Kitai enda ulih ngumbai diri empu rindu ke Tuhan menyadi. Amin. Laban lebuh kitai rinduka Allah Taala, lebuh kitai rinduka Tuhan enggau pengamis ati kitai, enggau pengamis semengat kitai, enggau pengamis runding kitai, kitai tentu rinduka orang bukai. Nya alai, pengerindu ngagai Allah Taala sebaka enggau pengerindu ngagai pangan diri. Pengerindu nuan ke Tuhan dipandangka nengah ulah nuan ngagai bala bukai. Bukti pengerindu nuan ke Tuhan iya nya pengerindu nuan ngagai bala bukai, ngagai diri sama diri, ngagai mensia sama mensia. Ukai semina ngagai orang Kristian aja. Ukai semina ngagai orang di Calvary Sibu aja. Tang kitai mandangka pengerindu kitai dini-dini aja. Amin. Awakka lebuh orang meda kitai, orang meda Jesus. Lebuh orang meda pengawa kitai, orang meda pengawa Jesus. Amin. Laban pengerindu Jesus ti bisi dalam kitai, laban pengerindu kitai ke Tuhan, pengerindu kitai ke Allah Taala kitai deka negu orang bukai. Lebuh kitai mandangka pengerindu kitai nya ngagai orang bukai. Nya alai bisi lagu nyebut, Ku kasihi engkau dengan kasih Tuhan. Aku rindu ke nuan enggau pengasih Jesus, enggau pengerindu Jesus. Ukai enggau pengerindu aku, tang enggau pengerindu Jesus Kristus. Amin. Laban secara mensia, enti nuan enggau aku tu tadi, asuh rindu ke orang ke enda rindu ke kitai, asuh rindu ke orang enggai meda kitai, ulih ke enda menyadi? Ulih, tang bisi limit. Kitai bisi syarat, bisi tatak iya. Kesatu, kesekali, dua kali orang nya medis aku, ulih meh aku ngampun ke iya. Tang ketiga, no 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 no, sorry sorry sorry. Laban pengerindu kitai mensia, kitai bisi limit kitai. Kisai bisi tikas kitai empu. Tang pengasih ti ku Tuhan ditu, pengerindu ti ku Tuhan ditu, iya nya ukai pengerindu mensia. Tang pengerindu ti datai ari Tuhan empu. Nah. Nya alai Tuhan deka meri kitai kuasa pengerindu Iya. Ha. Kuasa awakka kitai ulih mandangka pengerindu kitai ngagai orang bukai. Semina diulih kitai ba Tuhan. Tang menyadi ukai ukai semina kitai tu tadi. Oh Tuhan meri aku pengerindu nuan. Oh Tuhan irika pengerindu nuan awakka aku ulih rindu ke orang bukai. Tang kitai enda ngereja. Munyi ku jaku sempama, mulut nyebut patung enda nyaut, enggai nyadi. Mulut aja kitai besampi tang kitai enggai ngereja. Mulut kitai aja besampi tang kitai enggai rindu ke orang bukai. Kitai semina besampi, Tuhan rindu asuh aku rindu ke bala aku. Tang nuan enda berusaha, nuan enda melakukan. Nuan enda ngereja, nuan enda mantai mandangka pengerindu Tuhan nya ngagai orang bukai. Baka ni ku kitai deka ngasaika kuasa pengerindu Tuhan nya? Menyadi, enti kitai ngembuan runding ke baka nya, kitai enda ulih ngasika perintah Tuhan tu. Lebuh kitai rindu ke pangan diri, lebuh kitai rindu ke orang bukai, nama utai ti nyadi? Kitai deka nginjil ngagai orang nya. Kitai deka besampi ke orang nya. Nya alai kitai patut ngembuan pengerindu tu. Laban tu mega dikembuan Jesus empu. Jesus mandang ngagai kitai baka ni ko pengerindu Jesus. Iya nya pengerindu Jesus nya tadi nadai syarat, unconditional love. Enti kitai meda kasih Yesus, pengerindu Jesus nya ngagai mensia nadai bebelah bagi menyadi enda kala pungkang pengerindu Jesus. Taja pa orang mechat Jesus, taja pa orang nyamah Jesus, taja pa orang ngeludah, ngeleseka Jesus, ngeregang Jesus, mantangka iya, nyipat iya, munuh iya. Bisi kena Jesus nyumpah sida iya menyadi. Bisi kena Jesus ngasuh kilat nangkap sida iya menyadi. Bisi kena Jesus betabuh betabuh ke beras kuning menyadi? Nadai. Tang lebuh orang ngeregang Jesus, nama utai ti ku Jesus? Ampun ke sida iya laban sida iya enda nemu utai ti dikereja diri. Jesus besampi minta Tuhan ngampun ke orang nya. Kitai meda ditu nama kebuah Jesus ulih nyebut munyi nya ketegal pengerindu iya. Jesus datai ngagai dunya tu nyadi nama? Nyadi mensia baka kitai, ada nyerupa nyengenda baka kitai mensia. Tang ba maya iya nyadi mensia, iya ulih mandangka pengerindu Allah Taala ngagai kitai. Nyadi ditu enda mustahil kitai ulih rindu ke orang baka Jesus ti rindu ke orang bukai. Laban nama kebuah? Laban kitai bisi chunto kitai, iya nya Jesus, nyadi ke teladan, nyadi ke chuan kitai menyadi. Nya alai kitai enda ulih nyebut, oh aku enda ulih, aku ukai Tuhan, aku ukai Jesus. Tang lebuh maya nuan ngumbai diri Kristian, nuan orang ti nitihka Kristus. Ka penggai kitai patut nyadi baka Jesus. Kitai patut nundaka chara pendiau Jesus, iya nya rindu ke orang bukai. Amin. Kati kitai menyadi ka kena kitai rindu ke orang bukai udah tu. Ku arap awakka jaku Tuhan tu negu semua kitai. Awakka kitai lebih agi rindu ke pangan diri. Laban nama kebuah lebuh kitai rindu ke pangan diri, lebuh kitai ngembuan pengerindu tu menyadi, kitai deka besampi ke orang nya. Kitai deka nginjil ngagai orang nya. Kitai deka nyaup orang nya. Kitai deka nulung orang nya. Amin. Nama kebuah? Laban pengerindu ti nyungkakka kitai ngereja utai nya. Laban lebuh maya kitai besampi ke orang, iya enggai enggau pejal. Lebuh maya kitai melayani orang, kitai enda ngarapka gaji ari orang. Lebuh kitai besemayang ke orang, kitai enda ngarapka pemeri ari orang. Tang kitai ngereja nya patut enggau nama tu ada ari pengerindu kitai ke Tuhan, pengerindu Jesus ke bisi dalam kitai ngagai orang bukai. Amin. Tang lebuh enti kitai nya tadi besampi ke orang laban kitai ka minta puji orang. Oh kitai ka besampi ke orang laban kitai ka orang meri kitai pemeri menyadi. Enti baka nya ulah kitai nya enda ngemuliaka Tuhan. Amin. Tang lebuh kitai ngereja semua utai, lebuh kitai mantu orang, au sema chunto baka ba PKP tu, baka ba uh, maya pandemik tu. Au ti kitai meda sebelah Facebook, orang ke ngantung bendera burak, au bendera putih ketegal sida nya bisi suntuk, au mayuh. Kitai di Sibu pen bisi mega. Tang menyadi. Uh, ti kitai meda orang ukai uh, ukai orang Kristian, sida ngembuan pengerindu. Sida ngembuan pemanah ati ke deka nyaup orang. Why not we are Christian? Tang kati ke kitai orang Kristian dia, kitai mega patut ngembuan pengerindu iya ke bisi ba kitai, iya nya ti diberi Jesus ke kitai. Pengerindu nya bisi dalam ati kitai menyadi. Jadi aku meransang kitai enti kitai bisi nadai salah kitai tadi enti kitai nemu bala kitai bisi orang ke suntuk kitai mega ulih nyadi berkat ngagai orang nya. Nyadi ke sumber berkat ngagai orang ke tusah nya menyadi. Amin. Ukai semina kitai besampi ke sida tang nyaup sida iya tadi ari segi wang ringgit kitai enti kitai bisi kitai nyaup sida iya. Amin. Buah kitai meda bala kitai bisi sendat, bisi suntuk sendat, nadai salah tua nyurung 10 2 ngagai orang nya tadi. Amin. Laban jaku Tuhan nyebut lebih diberkat meh orang ke meri ari orang ke nerima. Jadi nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Enti orang beguna ke tulung kitai, kitai patut nulung enggau pengasih Tuhan. Semua utai tu patut dikereja ke kitai out of love, ari pengasih, lahir daripada kasih. Au. Ukai semina kitai ngereja tu ketegal kitai deka dipeda orang, ketegal kitai deka tama Facebook, kitai deka minta puji. Menyadi ukai baka nya. Tang lebuh kita ngereja, pastikan motif hati niat kita adalah untuk memuliakan Tuhan. Pasti ke ati kitai nya tadi deka ngemuliaka Tuhan. Pasti ke kitai motif kitai nya tadi adalah rendah diri. Oh. Nya alai besampi kitai menyadi awakka Tuhan meri kitai pengerindu tu. Amin. Laban lebuh kitai rinduka Tuhan secara automatik kitai patut rinduka orang bukai. Kitai enda ulih nyebut aku rinduka Tuhan tang kitai enda rinduka orang bukai. Kitai ngisak diri besembiang, kitai ngisak diri besampi, kitai ngisak diri muji enggau nyembah Tuhan. Oh haleluya kitai belagu. Tang pun kitai nadai pengerindu ngagai diri sama diri. Sempurna ke enda penyembahan kitai nya? Sempurna ke enda kitai ke ngisek diri? Anang ngemendarka usaha kitai ngiga Tuhan baka besampi, nyembah enggau muji Tuhan, macha ke jaku Tuhan nya tadi tebasau ngapa sia-sia. Au. Tang awakka semua utai dikerejaka kitai nya tadi, kitai besampi, kitai macha jaku Tuhan. Nya patut dipandangka kitai ari ti rindu ke pangan diri. Amin. Nyadi aku meransang kitai semua awakka kitai ngereja pemanah. Ngereja pemanah ti datai ari pengerindu Allah Taala. Amin. Ukai tegal kitai deka peda mensia, ukai setegal kitai deka peda orang bukai, tang ke setegal kitai amat-amat ngembuan pengerindu ke Tuhan enggau pengerindu ngagai pangan diri. Laban kitai enda ulih nyebut, oh, aku rindu ke Tuhan aja. Aku macha Bup Kudus, haleluya. Setiap hari, 20 bab, 30 bab. Tang dalam ati aku dia enda rindu ke menyadi aku. Aku enda rindu ke orang sepiak aku. Aku enda rindu ke orang ba bilik sepiak. Aku enda rindu ke bala ibu aya aku. Menyadi enggai nyadi. Laban pengerindu nuan ke Tuhan dibuktika nuan enggau pengerindu nuan ngagai orang bukai. Amin. Nama kebuah penting endur kitai rinduka Allah Taala lalu rinduka pangan diri? Laban nama? Kitai meda dalam 1 Peter 4 ayat ke-8. 1 Peter bab 4 ayat ke-8 nyebut munyi tu. Iya kelebih agi seruran rindu ke pangan diri laban pengerindu muai mayuh macham dosa. Nama ku iya? Seruran rindu ke pangan diri. Nah, Peter madah ngagai kitai ngasuh kitai rindu ke pangan diri laban pengerindu muai mayuh macham dosa. Nya. Pengerindu tu tadi, pengerindu kitai ke pangan diri, pengerindu kitai ke Tuhan muai kitai ari semua macham penusah. Love cover multitude of sin. Iya beketu menyadi, lebuh kitai rindu ke Tuhan munyi ku aku ba pun tadi. Lebuh kitai rindu ke Tuhan, lebuh kitai rindu ke pangan diri, kitai enggai ngereja dosa. Au. Kitai takut ngereja dosa laban kitai deka ngasika Tuhan. Laban pengerindu kitai ke Tuhan nya tadi ukai semina feeling, ukai semina perasaan kitai aja, ukai semina pengasai kitai aja. Tang pengerindu kitai ke Tuhan tu menyadi iya nya siti ari kesetiaan kitai. Kitai ti ngasi penaluk kitai ngagai Tuhan. Kasih setia, kitai rindu ke Tuhan, reti nya kitai ngasi ke Tuhan, ngasi ke jaku Tuhan. Ngasi ke jaku Tuhan iya nya ti ngasuh kitai rindu ke pangan diri. Lalu lebuh kitai rindu ke pangan diri, kitai enggai ngereja dosa, kitai enggai ngemedis ke orang nya, kitai enggai bula ke orang nya. Enti nuan sayau ke bini nuan, nuan tentu enggai bula ke anak. Enti nuan sayau ke bini nuan, nuan tentu enda ingin ke bini orang bukai, ingin ke indu bukai. Enti nuan rindu ke Tuhan, tentu nuan enda nyembah petara bukai. Enti nuan semina rindu ke Tuhan siku aja, nuan tentu enda ngereja dosa ngagai bala menyadi nuan. Laban lebuh nuan ngereja dosa ngagai pangan diri, nuan bedosa ngelaban Tuhan. Baka nya ku iya. Nya alai, Peter, 1 Peter 4 ayat ke-8 nyebut ngagai kitai, Iya muai mayuh macham dosa. Nyadi lebuh kitai bisi pengerindu Tuhan, kitai ulih ngiarka diri ari ti ngereja dosa. Iya nya, dosa tu tadi, kitai sama nemu dosa mai utai kena manah ngagai pengidup kitai. Iya nya pengidup ti. Ngelaban Tuhan. Pengidup ti deka dirusak. Laban upah dosa nama menyadi? Pemati. Nah, lebuh kitai bedosa, kitai mati dalam semengat kitai. Nya alai Tuhan meri kitai ajar tu, iya nya rinduka Tuhan. Lebuh nuan amat-amat rinduka Tuhan, nuan tentu deka ngelarika diri ari dosa. Amin. Enti kitai meda Jesus empu, Allah Taala empu, pengerindu. Iya mandang ngagai kitai pengerindu Iya, ukai kitai. Ukai ketegal kitai, kitai ulih diselamatka, tang ketegal pengerindu Allah Taala. Ingat John 3 ayat ke-16, laban Allah Taala balat nama? Rindu ke dunya, rindu ke mensia, rindu ke nuan enggau aku. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya, iya nya Jesus Kristus, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nyadi ditu, pengerindu Jesus dipandangka Iya, ukai semina jaku aja ti nyebut pengerindu Jesus tang dipandang. Ditu Iya membuktikan kasih Iya. Ditu Iya nama tu mandangka pengerindu Jesus nya tadi nengah Anak Iya Jesus Kristus ti sanggup mati ke kitai, nyelamatka kitai ari dosa. Nya meh pengerindu ti dipandangka Allah Taala ngagai kitai ti ulih dipeda kitai nengah Jesus Kristus. Pia mega pengerindu Jesus Kristus, pengerindu Allah Taala ngagai mensia mega ulih dipandang nengah kitai orang Kristian ke sehari tu. Nya alai kitai enda tau enda ngembuan Pengidup ti rindu ke pangan diri, rindu ke orang bukai. Lebuh tua amat rindu ke diri sebilik, lebuh tua amat rindu ke bala menyadi tua di gerija, lebuh tua sama rindu ke diri sama diri sama orang ti arap, orang bukai deka meda, oh orang Kristian balat rindu ke orang, orang Kristian balat rindu ke orang bukai. Nyadi, sida iya ulih meda pengerindu Jesus. Amin. Nya chara mega kitai nginjil ngagai orang. Nya mega chara kitai besaksi ngagai orang. Iya nya Tuhan kitai nya Tuhan ti penuh enggau pengerindu. Amin. Ukai semina disebut kitai aja God is love, God is love. Tang pengerindu Tuhan dipandangka nengah Jesus Kristus. Lalu kitai deka mandangka pengerindu Jesus Kristus ngagai orang bukai. Kitai besyukur menyadi. Kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan. Laban Tuhan deka kitai nya tadi bisi impit nama ko kitai nya impartation. Iya nya tadi meri kitai peluang awak ke kitai nyadi sebagi au sebagi ari Tuhan. Sebagi ari Jesus mandang ke pasal pengerindu Allah Taala. Ngagai orang bukai ngelingi kitai. Kitai nyadi ke salah satu baka kitai ke syarikat. Kitai uh, kitai sama share enggau Tuhan reti ya. Kitai sama share, sama bisi uh, penatai pemisi ya uh, ari syarikat nya tadi. Baka nya kitai enggau Tuhan. Kitai nyadi siti peluang. Kitai ulih nyadi sebagi ari Tuhan, mandangka pengerindu Tuhan ngagai orang bukai. Nya alai mayuh orang nyebut spread the love of Christ. Oh, berita ke pasal pengasih, berita ke pengerindu Allah Taala ngagai orang bukai. Amin. Nya alai tadi pengerindu tu endang amat penting. Beguna bendar ba orang Kristian. Nyadi pengerindu tu tadi siti ari pelasar pengarap orang Kristian ti pemadu besai. Asas kepercayaan orang Kristen adalah kasih. Iya nya pengerindu. Patut nyadi ke tiang iya nya pengerindu tu tadi pemun pengarap kitai orang Kristian. Jadi pengarap orang Kristian tadi di nama kitai ditumbuh ke dasar iya, pemun iya, pugu iya nya tadi pugu orang Kristian patut ngembuan pengerindu. Enti nuan nadai pengerindu, minta ampun menyadi nuan ukai nembiak Kristus. Munyi ke kasar aku didinga kita. Tang nya meh utai ti pemendar iya. Enti nuan nadai ngembuan pengerindu tu, nuan ukai orang Kristian. Laban jaku Tuhan nyebut nama, rinduka Allah Taala, rinduka pangan diri. Amin. Kepenudi iya kitai meda dalam bup 1 John 4 ayat ke-16. 1 John 4 ayat ke Ayat ke-16. Sama macha kitai. Nya alai, kitai nemu sereta arapka Allah Taala rinduka kitai. Allah Taala nya pengerindu, lalu orang ke meruan dalam pengerindu, meruan dalam Allah Taala, lalu Allah Taala meruan dalam sida. Amin. Nama ku Tuhan ditu? Enti kita meruan dalam pengerindu, kitai meruan dalam Allah Taala. Tang enti kitai enda rindu ke enda rindu ke Allah Taala, enda meruan dalam pengerindu ke pangan diri, Kitai di luar Allah Taala. Nya reti enti kitai uh, manding ke jaku Tuhan tu. Au. Enti nuan amat arap ke Allah Taala rindu ke kitai, laban kitai arap Allah Taala rindu ke kitai, nya kebuah iya meri Jesus Kristus ke kitai. Enti nuan arap ke nya, nuan patut ngemuan pengerindu. Nya, lebuh kitai meruan dalam pengerindu Allah Taala, lalu Allah Taala meruan dalam kitai. Allah Taala deka diau dalam kitai. Allah Taala deka nguan pengidup kitai lebuh kitai ngembuan pengerindu ke Allah Taala, lalu kitai ngembuan pengerindu ngagai orang bukai. Amin. Nyadi ditu Allah Taala empu pengerindu. Lalu buah Roh Kudus ti keterubah iya nya pengerindu. Nya alai enti kitai nyebut pengerindu enda penting. Kitai semina patut rindu ke Allah Taala aja. Minta ampun menyadi. Jaku Tuhan madah pesan ti kesatu rindu ke Allah Taala, pesan ti kedua rindu ke pangan diri. Lalu 10 pesan Allah Taala disimpulka enggau dua iti tu. Nyadi Tuhan ukai muai 10 perintah Allah Taala ke suba, tang Tuhan menggenapka 10 perintah Allah Taala nya tadi. Jadi menyadi, rindu ke Allah Taala, rindu ke pangan diri. Amin. Jadi ba peluang tu kitai ba peluang kitai ke diatu enti kitai bisi meda utai ti patut ditulung kitai, enti kitai bisi peluang nulung nyaup orang nadai salah. Tang aku meransang ngambika kitai kereja enggau pengerindu Tuhan. Amin. Awak aku orang ulih meda pengerindu Jesus ke bisi dalam nuan. Haleluya. Laban lebuh kitai rindu ke pangan diri, lebuh kitai rindu ke Tuhan, kitai enda jauh ari perintah Allah Taala. Enda pia dalam ayat dalam Mark 12 ayat ke-34. Lebuh Jesus meda iya udah nyaut enggau betul, iya lalu bejaku ngagai iya, Nuan enda jauh ari Perintah Allah Taala. Nah, enti nuan enggau aku enggai jauh ari Perintah Allah Taala, kereja ke meh utai tu menyadi. Aram kitai sama ngereja ke utai tu menyadi, iya nya rindu ke Allah Taala enggau pengambis ati kitai, semengat, runding enggau pengering sereta rindu ke pangan diri baka kitai ti rindu ke diri empu. Haleluya. Lalu semua utai tu tadi lebuh kita rindu ke Tuhan, lebuh kita rindu ke pangan diri, utai tu lebih beguna. Enti kita meda dalam ayat ke-33. Ba ba baris ke ujung, tu lebih agi beguna ari semua piring tunu enggau piring bukai. Nah, lebuh kita rindu ke Tuhan, rindu ke pangan diri, nama? Tu lebih agi ari piring tunu. Piring utai bukai. Munyi ku aku tadi, ka bekeni kitai ngisak diri besembahyang, ka bekeni kitai ngisak diri besampi, ka bekeni kitai ngisak diri belagu, tang lebuh kitai nadai ngembuan dua iti tu, nya nadai guna. Amin. Ka iya bepuluh ribu pemeri nuan ke gerija, ka iya nuan mayar 10% ngagai Tuhan tiap-tiap bulan, enti ti nuan nadai ngembuan pengerindu tu, nadai guna, nadai tuju. Au, nu nyebut pasal pemeri. Lebuh kitai rindu ke Tuhan, kitai tentu ngasi ke Tuhan. Enda pia? Lebuh kitai rindu ke Tuhan, kitai mega deka meri ngagai Tuhan. Lebuh kitai rindu ke Tuhan, kitai nadai masalah endur kitai meri persepuluhan ngagai Tuhan. Lebuh kitai rindu ke Tuhan, kitai nadai masalah meri nama nya janji iman kitai. Amin. Nya alai aku meransang ngagai kitai pagi tu. Nama aja cabaran aku nemu tiap-tiap iku kitai bisi masalah kewangan ke lebih agi ba musim ke baka tu. Tang menyadi lebuh nuan meri ngagai Tuhan, nuan deka meda berekat Tuhan. Amin. Tuhan madah semina dalam pemeri tu aja kitai. Diasuh Tuhan, uji meh aku, ku Tuhan. Jadi ba dalam hal pemeri, dalam hal persepuluhan, Tuhan ngasuh kitai nguji Tuhan. Jadi nya alai menyadi dalam Tuhan, nadai rugi lebuh kitai meri ngagai Tuhan. Amen. Jadi awak ke jaku Tuhan pagi tu ngingatka kitai, awak ke kitai rindu ke pangan diri. Rindu ke Allah Taala. Haleluya. Haleluya. Nyadi udah tu kitai deka ngambi pemakai kudus kitai. Sediaka ruti enggau anggur kita. Au legi kitai deka ngambi pemakai kudus tu begulai. Aram ambi anggur enggau ruti kitai. Sadung dulu ngagai bala diri sebilik enti kitai begulai enggau diri sebilik. Lalu sediaka ati kitai. Aram kitai sama nyediaka diri deka ngambi pemakai Tuhan tu. Nyadi ruti tu enggau anggur selalu dikerejaka kitai menyadi laban kitai nitihka Tuhan Jesus empu, pengawa Tuhan Jesus enggau bala murid iya sida mechah lalu ngirup ruti tu. Leba ba malam lebuh Tuhan Jesus dijual, iya ngambi ruti tu. Lalu lebuh iya udah nya, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, iya mechahka ruti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Kereja tu kena ngingatka aku. Nyadi ruti tu menyadi ngelambangka tubuh Kristus ti dipechahka ngagai tiap iku kita. Nyadi iya madah kereja ke utai tu kena kita ngingatka aku. Aram kita ngingatka Jesus Kristus ke udah mati ke kitai lalu udah merinsa ke kitai semua. Lalu ari abi bakal iya, iya nya abi telih iya, semua penyakit deka digeraika. Nyadi enggau ati ti arap, kitai minta diri empu sapa ke sakit, kitai ngelem janji Tuhan iya nya ulih ngeraika kitai ari abi telih iya. Nyadi aram kitai sama ngambi ruti tu. Baka nya mega, lebuh sida udah badu makai, iya ngambi mangkuk, lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru ti ditanggam ngena darah aku. Kereja tu genap kali kita ngirup nya kena ngingatka aku. Laban genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan nyentuk ngagai Iya datai baru. Nyadi mangkuk tu ngelambangka darah Jesus lalu darah Jesus iya nya tadi ti nanggam sempekat baru dalam darah iya. Nyadi darah iya menyadi ulih ngampunka penyalah kitai, ulih ngampunka dosa kitai. Aram kitai sama ngambi mangkuk tu enggau ati ti baruh, enggau ati ti penuh enggau pengerindu, enggau ati ti penuh pengaga. Laban pengerindu Jesus dipandangka iya nengah pemati iya, nengah kayu regang, nengah pemerinsa iya. Aram kitai sama ngambi mangkuk tu. Haleluya. Haleluya. Aram kita meri terima kasih ngagai Tuhan. Haleluya. Tuhan Jesus, kami berterima kasih laban nuan Allah Taala te penuh enggau pengerindu. Laban nuan Allah Taala te penuh enggau pengasih. Nya alai Tuhan, baka ke pagi tu kami deka muji Nuan, kami deka ngemesaika Nuan, laban Nuan endang amat manah dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan aku besampi, awakka Nuan terus merintah dalam pengidup kami. Kelebih agi Tuhan, saup kami awakka kami ulih rinduka Nuan. Saup kami Tuhan, awakka kami ulih rinduka diri sama diri Tuhan. Baka Nuan ti rindu ke kami. Lalu ajar kami, Tuhan. Lalu kami nemu semua tu ukai enggau kuasa kami, ukai enggau pengering kami, tang kuasa ti datai ari Roh Kudus ke nyadi penyaup kami. Nya alai Roh Kudus saup kami, awakka kami ulih mandangka pengerindu Jesus ngagai orang bukai. Pia mega Tuhan aku besampi. Sapa ke sakit pagi tu Tuhan, Nitihka jaku Nuan, iya nya orang nya deka digeraika. Laban abi telih nuan Tuhan Jesus. Nya alai gerai ke sida di dalam nama Tuhan Jesus. Nama aja penyakit sida iya. Apai aku besampi pagi tu di dalam nama Jesus nuan nyuman ke sida iya. Lalu sida iya ke merinsa di dalam emosi pedis di dalam perasaan tekanan stres Tuhan aku besampi awakka pemaik nuan enggau sida. Awakka pengelantang pengaga nuan enggau sida. O Tuhan, berekatka semua orang ke ninga pagi tu. Berekatka semua orang ke nerima jaku Nuan pagi tu. Awakka jaku Nuan nya, Tuhan, terus nyadika teladan kami semua, Tuhan. Awakka jaku Nuan nya terus ngeringka kami semua, Tuhan, kelebih agi ba timpuh ke tusah baka tu. Apai, aku besampi, awakka ba maya ke baka tu, Tuhan, nembiak Nuan terus bepanchar, terus mandangka penampak Nuan, terus nyadi garam dini aja endur sida. Berekatka sida, ya Tuhan, lalu berekatka sida sebilik, Tuhan. Beri pengerai ke manah, lindung ngerayung sida, ya Tuhan, ari penyakit, ari utai kena manah, Tuhan Jesus. Nya alai, aku besampi nyerahka semua kami, gempuru kami pagi tu, kami meri Nuan puji enggau terima kasih, Tuhan, laban Nuan endang manah dalam pengidup kami, laban Nuan endang amat badas, Tuhan. Nuan endang amat bekuasa, lalu Nuan deka ngerejaka pengawa Nuan, pengawa nyelai ti udah dikereja lalu benung dikereja nuan diatu. Saup kami mega Tuhan, kelebih agi dalam nulung perintah menua kami ngurangka kes covid 19 tu Tuhan. Semina nuan meh endur kami bepanggai Tuhan. Tulung kami saup kami. Kami nyerahka semua tu semua ngagai jari nuan. Kami meri nuan basa, mulia, puji enggau sembah. Terima kasih di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Semua kitai nyebut. Amen. Jadi enda nangka gempuru kitai menyadi betemu baru kitai ba hari ke sebaka, jam ke sebaka, ba endur ke sebaka iya nya ba YouTube gerija kitai. Au puji Tuhan. Nyadi ditu tadi aku deka madah enggau kitai nama-nama bisi penanggul, nama-nama bisi utai ke minta disampi, anang lembau, anang malu, au madah telefon. Ngagai kita ke bisi dalam group WhatsApp tau mesej ti kita enggai peda orang dia kita tau call ngagai aku kini call ngagai Pastor Daniel kini ngagai pemimpin ke bukai. Jadi ngarap kita semua sama nyaga diri tau jaga pengerai kitai jaga SOP stay at home ti nadai kebuah kita keluar anang udu keluar. Tuhan berkat ke kitai. Shalom betemu baru kitai.